Һеҙ яңылыҡтар программаһын ҡарайһығыҙ. Бөгөнгө заманда кеҫә телефондары ни тиклем уңайлы булмаһын, уның зыяны хаҡында ла бик күп бәхәсле фекерҙәр бар. Әлбиттә, беҙҙең тормошобоҙға ныҡлап үтеп ингән телефондан баш тартыуы ҡыйын. Ләкин ҡаланың 4-нсе мәктәбендә аҙнаның бер көнөн телефонһыҙ үткәреү традицияһы бар. Был сарала балалар өсөн флешмобтар ойошторола, психологик тренингтар үткәрелә. Бөгөн Баймаҡтың 4-нсе лицейында телефонһыҙ көн. Аҙнаһына бер тапҡыр ошондай көндө күҙ алдына килтерегеҙ әле, ҡот осҡос фажиға кеүек тойолор моғайын. Тик 4-нсе лицей уҡыусылары өсөн түгел, сөнки мәктәп етәкселеге ата-әсәләр комитеты менән берлектә телефонда алмаштырырлыҡ саралар уйлап тапҡан. Улар күңелле тәнәфестәр, психологик тренингтар, спорт уйындары, арт-терапия һәм башҡалар. Балаларҙан һорашам аҙаҡ, нисек һеҙгә ошондай телефонһыҙ көндәр оҡшаймы тип. Балалар сынап та оҡшаталар. Нимәгә оҡшаталар? Беренсенән улар тәнәфестә үҙара аралашып йәшәйҙәр, күңелле үткәрәләр тәнәфестәрҙе, телефондарынан саҡ ҡына, хәтта бер көнгә арынып торалар. Һуңғы осорҙа сират булған ерҙә, йәмәғәт транспорттарында, хатта ҡунаҡ көткән арала ла телефонға текләп ултырыу дөйөм йәмәғәт сиренә әүерелеп бара. Эйе, сир, сөнки гаджеттарҙың психологик яҡтан үҫеште тотҡарлауы, яңғыҙлыҡ упҡынына илтеүе, тирә-яҡты үҙ аллы өйрәнеү һәләтен юҡҡа сығарыуы, йоҡоһоҙлоҡҡа килтереүе ғилми яҡтан иҫбатланған. Инглиз логопеды Салли Уорд үҙенең 10 йыллыҡ тикшеренеү эштәре һөҙөмтәһендә планшет, телевизор ҡарап үткән сабыйҙарҙың 20%-ның телмәр үҫешенең күпкә артта ҡалыуын дәлилләй. Проходила акция «День без телефона», мы уже 3-ю неделю проводим акцию «День без телефона», и чтобы дети научились общаться с друг другом, мы проводим вот такие веселые переменки в форме элементов тренингового занятия. Детям очень нравится. В ходе этих упражнений они учатся общаться друг с другом, выражать свои эмоции, и, конечно же, у них поднимается настроение. Бына шулай аҙнаһына бер көн телефонһыҙ сәғәттәрҙе 4-нсе лицей уҡыусылары көтөп ала, тәнәфестәр байрамға әүерелә. Ойоштороусылар был акцияны йыл аҙағына тиклем дауам итмәксе. Айгөл Иҙелбаева, Рим Янтурин, яңылыҡтар хеҙмәте.